guys, haino halam sukiro narung tisan katal video wo bahai tongbai khakai no joto kaham tongnai ne amok motamoti kaham no guys jotono good morning guys tabong ge phongni sim video start khlai tongo kana rowan sukoi tong namo tamo hine ge ajaga duita bon te lal cha khaina jang tini mar khano bwcha khano tamni cha nung no muchungkha saisi malia ang cha nungrana ta cha nungbai tin tam khani khaya no phunugano cha nungo peya ko bai mele ani sori tamjani ka hotat chaka aske je mane ang pura bwchai phano je himui malia guys norok no saka ke norok pura mane bisas pano khaigala tamjani kha pura aske je bwchai phano je himalia pura bwcha khano burung burung se kalai tung juani ya the mane asu jora ke mane boyang na nayuta ke hain baganai hain video chalo khachu tongmani sabro kaisa kaini kok sana hine obose bwchai miyani bagana kono samalia hain ma tongkha tini ani dol kaisa chino ko phainai ko bini youtube channel kisa problem tongjak phabana thik khari di sao ke bo phainai nai tongdi ke tabo hingka ke ani dol bo phaika hingke tabo momos nam salanya hinina moida rok te tok bahan te pias sos ke te chikon na hachu chungo jaga moso ko thiri winai kwbang snamnai ta hain bagani yang bada kopi butu phika momo bo bada kopi kering ke thogya bla ka hain baganai tak snam lena nai tongo ka bo hingka te yang nai de chicken banda kopi hingka te pias ro rawi phika yang angkha ata goi phika ata ya moida bai se khainai go moida bai ke mar khen thogo ge norwan chu tong na mui mar khe kotor kotor tongka hine ge mui no skang songnai bla jeng songoi pai se ungkanai ke boba asuk dini pore malai kha tini belai khan tongthoka tai ge agi o je chung 2022 paksa tonglai manta hostel o 2022 hostel o tongmani gaya apon porde malia hana bazar o kisa misa nuklai hapan kor salai jago hapan asuk malai jaglia ta gana di snam ka guys mo hai momo ang first time dino snamo go side o je kiting kiting no geta gobang kandol snamani tai ga ang bo kiting kiting no snamo do hongke je pura ang instagram o video no goinai omo hai momo design snamani first o snamani khacha hai thangpai ka hingke tak last o snamani ke mar khe naithok kha mar khe naithok jaska guys hingke tabuk je mo first o khaimani gobo hingke muni se kari khata sana nai tongo ego nai ne kiting kiting kotor kotor haino wngya baksa ka ongjak wngya bo tongo ke tabuk janani nai tongo first o kari makhe chai paikha hingke tabuk te kaisa box serika hingke te kaisa box serika pore obo munkha hingke muni ni kari kha obo hingke mar khe naithok kha guys nai nai di last ni ang snamani pura kolok kolok ang do ageo kiting kiting jarmang no snam hingke tabuk hingke mai snamani bo khai to lasijak to hanai ni yang toi bo pura ekdom sana bagui phaijak pura aske je thok chukang ke tang mo ke last bite snamlai tongo chao snamo mo hai jing to hasang ge tabu khan dol snamoi tongo ganai nei di snamoi se paikha tabu ro tisa mane mo 3 number ta ko jeng phajo ki mane ekta singke ke o momo snamani momo se moi ko mo kari jak nai nei di pura khacha hai rok tam tam mong thangoi ke mo khai to naithok ka mo khadang snamani mane 3-4 bar snam paiban pore se thangsu hingke norso to momo ta kachak kachak to hainge bisingo chung mui no songoi sikang baja khai se oboni pore se baja khai man pore se chung song gari uta hingke tabo hingke momo snamlai tongo guys noro ignore khai dia ani background ang khai to pura momo no nugo aske je khushi nangkha tini tam hingka ke mane ang asuk dini pore mane snamani agi kiting kiting jar snamo ke tar kolok kolok snamo hangke ba tabo chai ni kha mar khe thongsuka guys aske thoka mane te tam sanai no pura nok snam se aske je thogo mane mui kwthung bisingo dawi nai khaimani sai sika mui no baja khaiye khaika te mar khe thogo kedoro ani background ni kisa ignore khai di do guys tam ke ganti nok sin leta peta nor to nugo no mankhana kutha nok bula lepejagya mar khe thongsuka tini momo ke baire ni chanani hingke bo pai chanani hingke bo hinjago ani chwlabai hingke nogo snam chakha ta hingke tabo hingke jotono sari kaham guys bo tabo thansinai nogo nai nei di hingke bo nobo tini youtube channel katal khuloro hoka bini agini kalam channel tongmani yabo tangoi bo nosto ongtha bo setting thik khaijaya ta hingke haini baganai wngya hingke bai tini bo katal khuloro hingke bo thangka tini tabo hingke nogo chini para phaima belai khe tongthok jaka bungbo hingke monai bono kwring ke bo scooty talang rimalia tom tom bai thangka tini video sonogka guys next video malayan.